Республикӑра виҫӗ енлӗ ӑмӑртакансем хушшинче чи вӑйлисем паллӑ пулчӗҫ. Сӗнтӗрвӑрри хулинчи Атӑл хӗрринче триатлон енӗпе чемпионат тата первенство иртрӗ. Пӗтӗмлетӳсем черетлӗ сюжетра. Харӑсах виҫӗ тӗрлӗ спорта кӑмӑллакансем Сӗнтӗрвӑррин историлле пайӗнче вӑй виҫрӗҫ. Ку вырӑн туристсене уҫӑлса ҫӳреме ҫеҫ мар, триатлон енӗпе ӑмӑрту йӗркелеме те меллӗ иккен. Ҫавӑнпа ку турнира ҫак хулара тӑтӑшах ирттерес тӗллевлӗ. Вырӑнти влаҫсем вара пур енлӗн пулӑшма хатӗр. Пирӗншӗн ку ӑмӑртусем, паллах, ҫӗнӗлле. Эпир хамӑр Сӗнтӗрвӑрри районӗнче кун пеккине нихӑҫан та курман. Шутлатпӑр, малашне пирӗн пата ҫак спортсменсем килсех час-часах тӑрӗҫ. Вӗсене ҫак пирӗн трассӑсем килӗшсессӗн тесе шутлатпӑр. А халӑх валли, кунта килнӗ Сӗнтӗрвӑрри халӑхӗсем валли ку пирӗн пысӑк парне пулать. Медальсен виҫӗ пуххине малтанах арҫынсем выляттарчӗҫ. 24 спортсмен тӑватӑ ӳсӗмри ушкӑнра тупӑшрӗ. Ветерансем, арҫынсем, каччӑсем тата юниорсем спринт дистанцинче ӑмӑртрӗҫ. Вӗсен малтан 300 метр ишме, сакӑр ҫухрӑм велосипедпа кайма, юлашкинчен икӗ ҫухрӑм чупма тиврӗ. Финиша пӗрремӗш Шупашкарти Александр Васильев ҫитрӗ, чемпион ятне ҫӗнсе илчӗ. Ҫамрӑксенчен ветерансем те юлмарӗҫ. 55 ҫулти Геннадий Степанов старта тухнӑ мӗнпур атлет хушшинче вуннӑмӗш вӑхӑт кӑтартрӗ. Хӑйӗн ушкӑнӗнче вара чи вӑйли пулчӗ. Мӗншӗн эп ку стартсене тухатӑп? Ҫамрӑклах юлас килет, наверное, ҫампа. Ну и ӗҫ хыҫҫӑн стадионра заниматься тӑватпӑр, бассейна ҫӳретпӗр. Ытти ҫынсемпе танлаштарас килет хӑвна мӗнле формӑра халь. Хамӑн тантӑшсене эп каласшӑн, сахалтарах диван ҫинче выртма и пурне те заниматься тума спортпа и стадиона тухма. Хӗрсемпе хӗрарӑмсем хушшинче хӑйӗн ӑсталӑхне Ҫӗрпӳ районӗнчи 17 ҫулти Елизавета Зайцева ҫирӗплетрӗ. Спорт мастерӗн кандидачӗ икӗ эрне каялла Куславккара иртнӗ Раҫҫей Кубокӗн тапхӑрӗнче чи лайӑххи пулнӑччӗ. Хальхинче унӑн ҫитӗнӳсен пуххи республика чемпионӗ ятпа пуянланчӗ. Мала тухассишӗн ҫавӑн пекех 13 ҫулти тата унран кӗҫӗнрех ачасем тупӑшрӗҫ. Республикӑри триатлон федерацийӗн вице-президенчӗ Александр Яковлев пӗлтернӗ тӑрӑх, ку спорт тӗсне Чӑваш Енре аталантарма пӗтӗм май пур. Черетлӗ ӑмӑрту ҫурла уйӑхӗнче Шупашкарта иртӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Владимир Тимофеев, Вячеслав Ильин.